Riding Youth Group no chwng ma kohorkha media yapri. Borok nogo chukya, sajak khe sacha machaya, kwrwi, bigra khna borok. Doctor twlangkha, twlangwi bo borok bo tabuk teisa nogo job dokha ma tongkha o rwgwi no. Rang puisa kwrwi bagwi, hwnkhe khoksa khoknwi da joto thani sahajyo mano hinwi borok jotono ringkha. Ringwi borok tak teisa chwraino kaham jaga, tei khe kaham jaga twlangmano doctor twlangna hinwi borok ringwi tongo, khe kaisa phainai kwrwi. O phainai kwrwi datwi borok kaplaio, bini bwsano tamo khe hamrinai hinwi. Ta khe kondeko nogono ma tongkho, hospital to ma twlangliya, ma twlangliya, chana bo mai kwrwi tini. Borok tini nok phaimantwi bongni birat bwkha tongthokha, chwngbo bwkha tongthogwi nokno lamjukha, chini bwkha hambai yaphakha nokno chwng. Tini chwng khoksa khoksa manani ya phano chwng naidi nok. Chini sai kusu phano, okra phano, chwng kok thaisa jukti kaham khamthai mano chwng, obo se uansugwi chwng jotono ringo. Bukhruiti Debbarma bo khe yakungo first e pura hai chikon tengo, chikon tengmo bisingo doctor khai nika, doctor khai bo hamliya, GB twlangkha, Kulai hospital twlangkha, Makonda thangkha, onek kichu jaga thanglai phikha bongni je chuktwi khai nika chwng. O bisingo tabuk chini chukliya chwng, twlangna bo samo bodoliya wngwi chwng nokno takhuk bukhuk bai bono chwng ma ringkha ta. Bini sak sori hamya wngkha bwswk rok balok? Barokma to prai 8 mas, 8 mas o kai tongo ta, tabuk mas bai January ni simi wngo. Doctor khe langmani tole, doctor le tamo operation bai khainai nang? Doctor rok khai to sao operation to khaina nangnai, hwnkhe operation khaina hwnkhe rang nangnai, hwnkhe rang ni problem wngwi borok kiphilwi ma tukha rugino teisa. Tabuk khai lukurokno chubachu. Tabuk lukurokno chwng chubachu sano ta. Je mantwi jani khasuk tuktwi khoksa khoknwi bosi 50 puisa hai rok phano rio ekhonoi chwng bahai khe kaham jaga twlangwi chini Bukhruiti Debbarma hamri manani abo bagwi chwng rukun chubachu nai tongo ta. O bo constituency kwlai? Obo district khe Kamalpur, hwnkhe village khe Katoltma Morosora, post office Katoltma PS Salema. Constituency de? Surma. Belai belai hambai. Chwng tini Thansa Rising Youth ni phasingtwi Dholai hangkoro phaijak. Chini yango chini dara song chwngno belai kheno chubakha je chwng tini mwnai Bukhruiti Debbarma bini sak hamya hinwi khwnaui chwng bono naina phaimani. Je chuktwi, je yak mantwi chwng tini jono 100 200 khlaiwi thumlaiwi hati chadrop phano hinwi chwng bono kwlanglaikha. Tei bwskangni salo kami kami thangwi, bazar bazar thangwi haino hai chini mwnai Sanjana no chubama hai kheno bini bagwi bo chwng chuba lainai. O je bithi paidrop phano wngthu, aboni bagwi chwng bono chuba lainai. Chwng tini chini Thansa Rising Youth ni phasingtwi phaijak cashier Baithang Debbarma, Khowai district ni in charge Shibsagar Debbarma, tei o Dholai district ni in charge to bo tini sak hamya wngwi sokpai manliya. Tei chini dara song phaijak, borokno belai belai hambai, chwngno yang mwnai ni khobor rok saui chwng bono naiphai manani bagwi. Tei chwng kha khaio bwskangni salo lukurok bo chubawani hinwi tei mwnai, chini mwnai Bukhruiti Debbarmano sak hamriwani hinwi. Paithago abono sanai, chini mwnai Bukhruiti Debbarma, bini umor wngkha khe 14 year, class 7 pass wng drop. Wngkha khe phaidi, chwng joto Tiprasa rok mili laiano, bono chuba laiano, tei ang o elakani je mo constituency ni khwnamani je Surma constituency hin khwnao, 46 Surma constituency. O jagani MLA bono ang request khaio, nwng jodi nai tongkha hwnkhe please phaiwi chuba phaidi tei 9 Halahali Asrambari hinwi khwnao ADC elakani wngkha hwnkhe ha bai request rio je at least nwng phaiwi naiphaidi. Hambai, poilano chini Thansa Rising Youths borokno belai khe. Amsu hakchalni simi borok tini norok tini aro phaikha, aboni bagwi norokno belai hambai. Chwng saui mano chini mwnai Bukhruiti, bini yakungni condition norok nugwi mankha na. O, Ang baithang 2-3 din age aro phaijak, aphuru aswk torya, tabuk teibo torkha. Hinkhe o jora belai immediate bono chubanani nangwi tongo. Tamo hinkhe chubaya hinkhe belai condition teibo high matter o thangnai hinwi ang uansugo. Hinkhe tini 8 mas kalaijak nogo. Kuno ekta bithi phano machaya. Hinkhe tabuk bono chwng mwnai Sanjana no chubamani hai chini kha gwnang Tiprasa rok ang chini Tiprasa Rising Youth ni phaisingtwi ang koinani muchungo tei ang baithang ni phaisingtwi koina muchungo. Phaidi chwng chini mwnai Sanjana ni bagwi pholokmani hai chwng chini mwnai Bukhuriti ni bagwi bo chwng pal jotono chwng khoksa khoknwi mansak jora twi chwng yapharlaiano tei kaham treatment ni bagwi joto dakti dakti twlangwi mano, option rok bini bagwi teibo kaham wngmano hinwi chwng uansugo. Chwng sai mano borokni nukhungo tini samung tangkhai tini si mairum tubui chanai. Tini chwng phaimani bo chini Rising Youths borok phaimani bo bini parents ba bini bupha bai malai langliya. Tamoni bagwi samungni bagwi chanani nangmani bagwi samung tangnani bagwi thangjak oboni bagwi. Hinkhe abono ang paiphlai hambai ma rwo, chwng joto Tiprasa rokno bo chwng kwbangma chubamani nugwi tongo o jorao. Hamjakmani bisingtwi, khairokmani bisingtwi. Hinkhe tini abo hai khe chini Rising Youths borok bo chubamani chwng nugwi tongo. Borokno belai khe hambai apso hakchalni simi phai chuba phaimani bagwi.